Hello, hello, i dam kim tek hiam, dam kim tek hiam? Tuni pen May kha 21 ni, 2025 ni maw. Ina, dena ka news kha khatvei pen kisia maw. En kisia i ciang a tun a thak ina kha kik ing ina. En i vekpi ina dam ding nang lam ing in maw. En dena pen khatvei ka kha le ka internet sia maw. En ka internet sia ina tu laitak ko kiang a guahpi zo ina tua hangin um ing maw. En tua hangin um ing ina. En tua ciang ina ngak tintante zong nakpi tak ina lungdam ei. En tua ciang ina tuni pen technical issue hi lo zaw ina, internet issue hi maw. En internet issue themkhat om ina, tu laitak ko kiang a guah zu in, tua ciang a huih nung in tua ciang ka internet kisia maw. Ka internet kisia in tua hang ina tuni pen nai lang dektak nau ciang ina tua pen thum bawl masa ing maw. Tua ciang ina i pai dan mah ina, tuni zong pen themkhat i gen ding zong tam pian maw. En tua ciang tuni zong ei sunga dekdek tu laitak bel US sung ahi zong ina, i Kawlgam sung ahi zong ina thuthang tampi tak om maw. En tuate zong en ni ina, en tua ciang tu laitak i Kawlgam sunga mun khempeuh ah zong kidona om maw. En a diakdiak ina tu laitak Kawlpi pan hong paito SAC galkap 200 bang mipi galkapte ina mualpi ngei a tun nungsung teng bang a kikap laitak uh cih dan khat hi ina. Tua ciang ina tuni i thuthang sungah zong themkhat ina khat ding ina video zong themkhat en et ding, kong gel pen bel Bamaw a SAC galkapte i helicopter thum kikap khia maw. Thum hi ina nih kikap in khat, en khat bel vekpi kangtum a mu maw. En a dang khat bel, bangci, vanleng kuan ah tuzo bel kut tuzo maw. En cih dan hi ina tuate zong den ciang en to ni ina. En tua ciang ina tuni pen like and share bawlsak un la. En dena ka a khat veina ka khah pen kisia va daih cia maw. En tua ciang tua pen a nih veina kong khahna hi ina. Tua ciang ka Facebook sunga zong ka na khat hi ina, a diakdiak ina ka aw khong zong maw, en a kizak kei a, tua khong a om a le zong tua khat hong theisak un ci mate, en tua khat gen nuam ing ina. En tua ciang ina tun a masa ina tuni i news teng maw, i news te i gen ma ina, lungdam kohna, lungdam pihna, lungdam pihna hi zaw maw. En lungdam pihna themkhat gen nuam ing ina. En a diakdiak ina ei Zomi sunga Pasian thupha hong pia maw. En tu sung teng bang en leng pen US gam sunga, ei mi sunga buai ngah hun pi khat om maw. En buai ngah, en buai ngah zong tam mahmah ci ni maw. En bachelor ngah, master ngah. En tua lak pan ina i doctor buai a ngahte maw lungdam pihna hi ina, diakdiak ina doctor sung pan zong hi, Juris Doctor ci JD hi ina, law tawh maw. En law tawh degree, doctor buai ngah hi ina, Doctor Hang Sian hi ina, amah pen a khualui uh bel maw Phaitu hi in maw. En tu laitak in maw Fort Wayne lamah a om laitak hi ina, Indiana University maw. En tua lai pana law school pana Indianapolis Law School pana man hi ina, JD hi, law tawh a ngah, doctor a ngah pen ei sunga kisim thei maw, en tawm mahmah. En a Chin bup a Zomi bup a zong a tawm mahmah hi ina. En tua ciang amah kum 23 pha panin gualzo taka law tawh mate JD, law tawh doctor buai ngah ahih manin ah, Doctor Hang Sian le a innkuanpihte nakpi takin lungdampih mahmah hang ci mate, tua masa in ah gen nuam hang. Tua ciang a nihna in ah, Doctor Mung Suan Piang maw, Doctor Mung Suan Piang pen Doctor of Pharmacy. Doctor of Pharmacy bangmah ka zak cilna hi, ei Zomi sungah pharmacy tawh doctor bawh i ngah cih pen, tawmsan hi kei. Tawmsan hi kei maw. In tua ciangin ah, amah pen Marshalltown University Drake University cih khat hi. In tua Marshalltown a om university khat pan a ngah hi hi na, amah pen Doctor of Pharmacy hi na, lungdampih mahmah hang maw. In tua ciangin ah, tuni Doctor Buai ngah tengel maw, diakdiak in ah leitung lamah Doctor Buai ngah tengel, Doctor Mung Suan Piang, Doctor of Pharmacy, in tua ciang JD Law tawh Doctor ngah, Doctor te maw, in, Doctor Hang Sian te maw, lungdampih mahmah hang cih Momno News panin ah tua lungdampihna gen nuam hang. In a diakdiak in ah ei mi sungah, Doctor Buai ngah zong, kitawm mahmah lai maw. In a diakdiak in ah, leitung gam hi, secular lam ci ni maw. Secular lam a ngah pen kitawm mahmah lai hi ciangin ah. In tua ciangin ah, i vekpi in ah i lungdampih dek ding zong ngam in tua ciangin ah Momno News panin ah tuni pen, special zaw deuh in ah, lungdampihna nei hang cih, tua khan gen nuam ing maw. In tua ciang, a dang Doctor Buai ngah zong bel om in ah yang in ah kei muh ciang hi leitung lam, kong genna hi in maw. In tua ciang mai nipi ciang zong Doctor Buai ngah pawlkhat a om a le zong, en lai ni in ah. In tua ciang, nung sung ciang le ko lamah zong Doctor Buai ngah khat om maw. In, public health lam hi maw khat hi a, tua zong, khatvei ang pulak nangin maw. Tin tua ciangin ah, lungdampih mahmah hang cih tua masa in ah gen nuam hang. In tua ciang, a thumna ah, hih pen ICNCCCB, tena amau Falam a lakna uh maw. In Falam Miuhteng Taihpuai a lakna uh tua, lungdam kohna le, tua ciangin ah, amau, hi US gam sungah om maw, Chin Ni Nong, supporter teng kimuh khopna a neihna uh maw. En tua pen Indianapolis ah nei in ah, hih zong masa pen hi ICNCCCB USA Mitasu a khatveina kimuh khopna Indianapolis ah nuamtak kizo maw. En tua lai-ah thu le la tampi tak kikum thei. Tua ciang tun lai, tu ciang Chin Ni Nong tena Miuhteng na pen, Matupi, Mindat, Kanpalet, tua ciang, Cindui, tua ciangin ah, tun Falam maw. En tua teng, tawh amau lungdam kohna zong tuate vekpi kigawm a maw. En tua nunung pen a Falam Miuhteng Taihpuai a bawl zawh ciang maw, a nei zawh ciang a, tua ciang a, lungdam kohna a nei uh hi cih mate tua, news kawm le lungdam kohna a tua khat, a genkhia hi ni. En tua ciang, tu laitak thuthang ci ni maw. En tu laitak, thuthang bang om hiam cih leh, nung sung tengin ah i pu Trump pen, Middle East ah na zin kawikawi maw, na zin kawikawi thei in ah, en tua lai-ah, diakdiak in ah, gam tuamtuam tawh maw, en a diakdiak in tua lai-a om Saudi Arabia cih khawng maw, en tua ciang Qatar naingan cihte pawl tuate tawh amau, thukimna na nei thei in ah, a diakdiak in ah nunga, Saudi Arabia tawh bang, 600 billion maw, 600 billion, bang thukimna nei hi in ah tua. En tuni Qatar naingan tawh amau 1.2 trillion economic maw, en tua sipuai a sem khawm ding, tua lai-a zini miuh nan ding ci a, Pu Trump a pai tak ciangin ah thukimna nei uh hi ci. En hih pen, tawmsan hi lo maw. In tua ciangin ah Boeing commercial airplane ci-in ah tua pen 200 billion man a lei ding a tua thukimna nei maw. In thukimna nei in ah, a nunung ciang bel hih White House pan a kipsak bel 211 ci maw. In tua 90 billion pen kipsak khin uh hi ci maw. In tua zong om in cin. In tua ciang ah hih Qatar naingan tawh amau security zong hi ta leh tua ciang a tuamtuam maw. In sipuai sep ding pen a trillion bang a Pu Trump tawh thukimna nei hi in ah. Tua ciang a tu tung Pu Trump a vak khiat ci ni in ah. In tua lai a paina pen amau thu tampi tak va van zo maw. In tua bek tham lo in ah, Syrian kumpipa tawh zong kimu thei maw. Syrian kumpipa tawh zong kimu thei in ah, hih lai ah a video tomno khat ka bawl hi in ah. More US sanctions on Syria. US President Donald Trump has lifted them after pressure from Turkey and Saudi Arabia. The post-Assad Syria is closely tied to these key regional players who are working to support the legitimacy of the new Syrian government. Prince Mohammed bin Salman praised the decision announced during a summit in Saudi Arabia between the US and Gulf countries. We commend the decision made yesterday by President Trump to lift the sanctions on the brotherly Syrian Arab Republic, which will alleviate the suffering of the Syrian people, open up a new chapter towards development and prosperity. Trump said, quote, he wanted to give Syrians a new opportunity for peace. There are also other motives. We are currently exploring normalizing relations with Syria's new government, as you know, beginning with my meeting with President Ahmed al-Sharaa and Secretary Rubio's meeting with the Syrian foreign minister in Turkey. After discussing the situation with Crown Prince Mohammed and President Erdogan of Turkey, I am also ordering the cessation of sanctions against Syria to give them a fresh start. It gives them a chance for greatness. The sanctions. In hih pen Syria kumpipa tawh a kimuhna maw. Syria kumpipa tawh a kimuhna hi in ah. In tua ciang a, tun Syria kumpipa tawh a kimuh zawh ciang a tua nidang in ah, Syria te tungah a koih sanction teng, sipuai peisum uh teng lakhia ding ci in ah. In tua tangko khia zawh tak ciang a Syria gam sung teng bang, mipite Damascus a cih, Syria te i khuapi va pai in ah, tua lai ah amau hong puai khan ngeingai ci ni in ah, lungdam mahmah ci ni in ah, bang hiam cih leh kum tampi sung pen bel tua anasin Assad i ukcimna a om in ah, sipuai zong hoih lo maw. In tun US te in ah tua sipuai lakhia ding, sipuai teng amau tun bawl kik ding cih tak ciang a tua pen nuam kei uh. In tua ciang hih pen UAE te tawh hi in ah, UAE te tawh zong trillion, billion, trillion a sipuai semkhawm ding a, amau thukimna nei maw. In thukimna nei in ah. In tua ciang UAE President, UAE na kumpipa i Pu Trump, President Trump pen a sang pen pahtawina pia hi ci maw. In Kawlpau in gen leng bel taingpi ye a min song suh. In tua Pu Trump piakna nei maw. In tua tawh kizom a, hih UAE tawh amau sipuai sepkhop ding a, lema tampi tak thu thei maw. In tua zong thupi mahmah khat hi maw. In tua ciang a, ei Pu Trump pen tu laitak Middle East a paina hang in ah maw. In thu tampi tak, la tampi tak na khat in ah. In tua khat. Tua ciang in ah, trillion, billion, billion tul val maw. In tua sipuai na khat ding billion tul val tawh tua ciang, one, tawm het lo maw. In a billion tul val bek kah lo ve, 1.2 trillion ci leng. Trillion, 2 trillion bang tua lai a yinim yuna mu va pai va bawl thei maw. In tua ciang USA ding tampi tak nuamtuam le USA ding tampi tak hoih hi cih khat om in cin maw. In tua ciang hih pen ka Facebook sungah zong ka na khat in a pawlkhat ten a mu nai lo mah leng na khat ning in a, hih pen, hih thupiang pen New York khua gei a maw. In New York khua gei a leipi khat pen hih Mexico, hih Mexican Navy ci in a Mexico pan a Navy sailboat khat in a taih kha maw. In hih lai a mi nih si in a, 19 dai a ngah ci oi. In hih en pak leu maw. A en nai lo i et a. Lauhuai veve maw. Hih pen, hih a mai lam, hih a nung lam pan maw. A nung lam pan a zai uh, mun khat a zai uh. Hih lai pan bel kitel zaw maw, a nung lam pan kitel zaw. Ina hih pen Brooklyn Bridge ci maw. Ina hih pen New York ngei a. Hih pen Mexico lam pan hong pai hi ina. Mexican Navy te i a tembaw hi ina. In amau ngaihsutna bel tua lei tawh kipai thei inteh ci a na khat hi ina. Tua a tun phei zawh ciang a la nauso thei nawn lo maw. I tembaw te ve theihsa mah bang a. In tua la taih phei in tua lai a mi nih nusia ina 19 tak liam ci maw. In 19 tak liam ci ina hih pen tulaitak US thuthang khat a kong a khat hi ina. In tua ciang ina US news paisuak leng, Supreme Court ina thukhensatna nei maw, thukhensatna nei ina. In a masa in bel Pu Trump in 1798 maw, Alien Enemy Act a cih tawh. In tua tawh guklutte amau, tua pen amau puak kik ding ci maw. In tua puak kik ding pen a diakdiak amau tua in court tun tak ciang a, court a tena hih pen thukhun tawh kituak lo hi ci ina. In tua pen kici ahih ciang a tua pen tua pan a amau Supreme Court tung maw. In Supreme Court ina thukhensatna nei ina, tua tawh pinin dan piak pen thukhun tawh kituak lo hi ci ina. I Pu Trump tua thukhun tawh kituak lo tawh kisai ahih ciang ina ci ina Supreme Court ina. In tua law pen, tua act, tua Enemy Act a cih pen, Alien Enemy Act a cih pen tua tawh mi puak kik ding maw, deportation bawl ding pen man lo hi ci a tua thukhensatna nei hi ci maw. In tua khat om. Tua ciang hih pen i theih, hih pen a mu khin sa zong om ni ina, hih pen ka Facebook sung pan zong a mu nai lo ten na en un la. En hih pen lak, kong lak nop video khat ah bang hiam cih leh, tu laitak Kentucky le Missouri lamah nasia mahmah maw, mungdai ta ina. In tua nasia mahmah in tua en lai leng maw. Hih pen ka Facebook ka suahsa hi pen maw. In hih pen tornado hi in tua cianga, a tornado zawh cianga huihpi nung maw. In tua ciang huihpi nung le tornado kithuah hi ve maw le pen. In hih pen Kentucky a omte le Missouri omte nong thei ni na, hih pen US gam sunga tornado le huihpi nung vat in ah tua lai pan ah a si pen mi 30 val ci mawk maw. In tua ciang tua lak panin ah Kentucky ei mite omna tawh kinai diam bel thei lo maw, hih pen London khawng ni ci in ah. In tua lai a Kentucky a bel a si pen 17 hi in ah. Hihte ka muh ciang bel tua i Kawlgam Migalin tawh mah tawh kibang maw. In tua ciang a US gam zong pen hih dan a bi andre ci ni maw. In bi andre um in, tua ciang a tua US news ah i gen ning a bel mi 30 val si in ah, tampi tak liam maw. In hih pen Kentucky le Missouri kim ah tu sung teng a thupiang hi maw. In tua ciangin ah kizom in ah i gen ding thu khat ah bang hiam cih leh tun i pu, i former president Pu Biden pen cancer nei a kimukhia in, ahi hang a den a ka sim thu khat ah pen 2014 pek pan a bel zong a muhsa uh dan hi tuak maw. In ahi zongin ah tua pen stage 4 tung ta ci mawk in, tua ciang a tua stage 4 tung tak ciang a tangko khia pan cih dan hi in ah. In tua zak tak ciangin ah i President Trump in zong lungpatauhna, thungetsakna cih bang pulak khia maw, tua ciang Democrat le Republican gam makaite tampi takin ah a lung himawhna uh le thungetsakna uh pulak khia. In Pu Trump pen prostate cancer ci maw, prostate cancer hi in ah aggressive ci in ah a gilote cih dan, cancer zong a gilo cih dan om maw. In a dik le a gilo om dan hi tuak in. Tua i siavuanten ei sang thei zaw in cin, aggressive form of cancer ci maw, prostate cancer ci maw kei ve. In tua hi ciang a hih pen stage 4 tung ta cih dan khat a kitangko khia dan hi in ah. In tua ciang siavuante gen in ah hih pen 2014 nung kum a kipan bel a muhsa uh hi in ah, ahi hang a tua lutisin cia tua na khat hi in ah. In tua ciang a gam makai teng khempeuh le mi tampi takin ah a dahpihna pulak khia uh hi ci maw. In tua ciangin ah in zong thungetsak hang maw. In President, Vice President sau piang sem, i gam a ding tampi tak na sem in maw. In former President Biden a cidam nading maw. In tua thungetna ah hel ciat ni cih. In tua khan gen nuam ing. Tua ciangin ah i US news ah pai suak lai leng, i pu Vice President pa JD Vance le Ukraine President pa Vatican ah kimu seisai in ah, tun bel ka Facebook ah ka share dan mah bel tun bel nui seisai sa maw, maw nung a huai a maw kitot phangphang a kigen phangphang bang lo in ah. In nung sung teng Ukraine le US kikal amau suai kaina ci ni in ah, tua bua tung i chetsa coh le mathuna a neih le sumsum piang vai tua a neih zawh tak ciang a, in US le Ukraine te zong amau bang ci a kizopna maw, in kizopna pen nidang sangin ang khauh pai tektek zaw in, amau tengel zong a diakdiakin a Pope Leo 14 i Adventist a cingsu puai ci maw. In Bible Adventist a cingsu puai ci in ah inauguration mass ci in ah, amau i a kho uh a cinin in tua phop dinga amah kiciamna nei maw. Tua lai-ah leitung gambup pana President te, Vice President te cih bang, ciangin a Prime Minister cih bang, mi tampi tak kah in tutung US President Trump pen pai zo lo ahih cianga dutamara JD Vance a pai hi na tua lai-ah Ukraine President pa tawh kimu in a Tun zong bel Putin bang bel a lungsim tampi tak bel kikhel sam in maw. In a lungsim bel tampi tak zong kikhel sam in, ka kiho ding uh bel ci sam in. In a yang Pu Trump in zong bel ai-ah pha lo maw. In i Putin pi pen ai-ah pha lo in tua cianga na kiho mengmeng kei ua leh, na kiho kei ua leh ci in a i Pu Trump in zong push zel dan hi na. Nei zong in a i Putin pi bel theih sa mah bang a, amah bel a gam pawl hi na, in a nation hi na, in i Min Aung Hlaing te pawl tawh a kigul lut pawl hi na, ci ni. Tua ciang hih pen hih breaking news hi na, hih zong bel a sei wan sa huai khat hi na. Former FBI director pa in Jim Comey a cih in a social media ah 8647 cih lai gelh ai ve maw, tua lai khat ten ai ve. In tua ten tak cianga themvei sung ten in a, a yang a, ei theih sa mah banga lai khat i ten cianga amah screenshot a kilap a pai cia, honpi khat in screenshot a nana kem in a. In hih vai tawh kisai pen FBI ten a thusit thuak hi ci, tu laitak a thusit laitak hi ci maw. In tua 8647 i a khiatna pen a kan kan uh tak cianga 47 a ci pen i President Trump maw, tu laitak amah 47 President ahih cianga Pu Trump a genna hi ci. Tua ciang 86 a cih pen law enforcement ten a tua palik te le FBI ten a amau hih pen a kho a ciapteh hi na, assassination ci maw, kisual lum, kithat lum, kisual lum, assassination, kithat lum, kisual lum cih dan hi na. Tua cianga hih former FBI director pa i ama i social media a lai po pen i Pu Trump pen a sual lum nuam hi, a pawl, a sual lum dinga, bangci a, Kawlpau in gen leng bel hlungso hi cih dan khat nana mu dan uh hi. Tua ken tua cianga tu laitak pen former FBI director pa pen hih a lai gelh vai tawh, social media lai gelh vai tawh, tu laitak FBI te i thusitna a thuak hi maw. In tua cianga i social media khong zong bel kidop veve ding thupi maw. In lai khong mut popo lo ding dan hi na. Lai khong i mut popo le bel a lauhuai veve ding thu hi na. Tun i lawmpan zong bel hih bang ngaihsutna tawh post siam thei lo maw, 8647 cih hi na. In tua pen a dih pen tampi tak bel kilak thei in. Ahi zongin ama lam pana bang hiam cih pen tu dong ciang gen khenna bel om lo maw. In tu dong ciang gen khenna bel om lo cih khat hi. In tua khat om. Tua ciangin a US news khat ah pen bang hiam cih leh tua Venezuela lama hih gam bel ding ang pai pawlkhat pen a 350,000 bang om ci maw. In tua gam bel ding pai in theih sa mah bang Venezuela zong amah tua i Min Aung Hlaing dan a amah a nation ohsum uh hi na, tua lai pan a taikhia a gam mite pen US tun tak cianga ai lai pan la maw, refugee la siau thei lo, asylum la siau thei lo, ai zongin a nung 2023 pana gam bel dan khat a om theihna ci-in a piak uh, US kumpi a piak uh temporary protected status in tua a late maw, tua pia uh hi. Tua a piak uh pen Pu Trump kah tak cianga executive order tawh thu in a, hi tua TPS pen beisak maw, TPS i cih pen US gam sungah 1990 a US Congress tena Hluttaw pana gam a ciah thei lote, ahih kei leh gam ciah ding a lauhuaite, gam ciah leh thah ding, ahih kei leh mat thuak dingte ci-in ah, in tuate a ding special status a piak uh hi-in ah, kum khat sung om thei, kum nih sung om thei ci-in, tua bel gam khat le gam khat kikhai in cin. In ahi zongin ah Pu Trump kah tua tak ciangah hih pen executive order tawh beisak. Tua beisak pen lungkim lo ahih ciangah court a te tawh hiah, Venezuela lam a te tawh in tua lai-a, TPS a ngahte tawh thu kibawl maw, thu kibawl in ah, federal court te in ah, hih Venezuela lamte, zosak ahih ciangah tua pen, puak kik nawn lo maw. Hi in ah Pu Trump in bel teng puak kik sawm ahi ve. In TPS beisak ding in tua ciangah khat kikhat puak kik ding a ci hi in ah. In federal court te in ah puak kik loh nading a tua khensat. Tua khensat pen Pu Trump lamte lungkim lo ahih ciangah Pu Trump in ah Supreme Court ah tun to hi ci maw. Tua Supreme Court te in ah in tua May kha 19 ni a, a thukhensatna a bat leh pen, tua ni in ah, i Pu Trump lamte zosak ahi ve maw. Tua Pu Trump lamte zosak ahih ciangah Venezuela nainganta US gam sungah a om 350,000 te i temporary protected status, temporary protected status, TPS pen a bei hi in ah. Tua ciangah, tun 350,000 pen hih a gam pan a puak kik ding maw, a maw le maw ciah ding maw cih, tua khat lauhuai hi ci maw. In tua khat news om in hih, temporary protected status tawh ei Kawlgam mi tampi tak lai-ah US a gam a om ahi ve. In, tuate pen a diakdiak a, visa tetan bei maw, hih lai-ah visit hong pai, ahih kei leh sangkaihna visa tetan bei in ah a ciah thei nawn lote a ding in ah, amau siau in ah, tua a siau sung pen asylum siau maw, hih US gam sungah ei Kawlgam mi zong tampi tak om ahi ve. In hih TPS tawh a om maw. In ahi zongin ah tua pen Venezuela gam a ding bek hi sam in, ei a dangte Kawlgam le a dangte a ding pha lo maw. En tua ciangin ah ei Kawlgam mite a ding zong bangmah ahi cih loh nadingin ah tua thungetna zong hel leng maw. In ei mi sungah zong tua, TPS tawh US gam sungah a om a, asylum a ngakte pawlkhat tampi tak om ahih ciang maw. In Kawlgam mi maw tampi tak. Tua ciangin ah hih pen New Orleans a thupiang hi in ah, Louisiana State, New Orleans i cih pen thei ni in ah. In tua lai-ah thong pen phauh sim uh in ah mi 10 val tai sim hi ci maw. Tua a taite lakah pen migilo, mithat, guta, bulu, damiah, madeng, muh cih khawng hi in ah, migilo vive hi in ah 10 taikhia hi ci. Tua taikhiat pen palikte in ah a mat kik pen li bek man hi, tun guk pen tai hi ci. Tua ciangin ah Louisiana State Police te mah genkhiatna ah tua ngei tengah mipite na kidawm mahmah un. In migilo guk pen bel a tutna kithei lo hi ci maw. In tua khat om hi US, breaking news le US top news ah maw. In tua khat om in cin. Tua ciangin ah tua lo US news kong gen khiat ding pen. In, tua ciang, tua bel US news hi in ah. In tua ciang, tu laitaka i Pu Trump i gel khat maw in a lunglut huai khat pen bang hiam cih leh, cryptocurrency tawh kisai law kibawl ta maw, US gam sungah cryptocurrency tawh kisai law kibawl ta in, tua pen nunga House te in ah, a tipiuh in tun Senate ten zong tua a tipiuh ding hi in ah, tua pen Pu Trump in ah lem a thu leh cryptocurrency law pen US ah tei uh ni ding. In tua pen tun i theih ding ah tua i cryptocurrency khawng, i Shiba khawng ahih kei leh Bitcoin khawng cih bang khawng i lei lei hang a US gam sungah tei uh lo ai maw, tei uh lo. Taiwan lo. Taiwan sum hi lo ve US gam sungah. In tua ciangah tun hih Taiwan theih nading ci-in ah House pan amau, kihanciam in tun tua ciangah, hih cryptocurrency law pen tun Senate in ah pass ta maw. In tua Senate in pass leh bel, Pu Trump in lem a thu ding bel, ki-um mawh maw. In tua lem a thu zenzen hi leh, US gam sungah, cryptocurrency law pen ngom ta ding. Tua ciangin ah tua i cryptocurrency leite khawng zong pen a kiptuam ning cihna hi maw, kiptuam ning cihna hi law khat ngom leh. In tua ciangin ah i Pu Trump in ah 175 billion a nei missile defense system lam sawm hi ci maw. In tua breaking news ahi in ah. Tua ciangin ah tun US te in ah missile dongci kakuayi system maw. In tua pen billion 175 tua a bei a lam ding uh hi ci maw. In tua khat om, tua US news ah tu laitak maw. In tua ciangin ah a news dang ah pen i Pu Biden hun in ah ci maw, Education Department pan a 37 point million bang pen Christian University te amau dan khat ci ni in ah, GU in, tua teng pen tun Pu Trump hun in ah Christian University teng tua dan a GU na pan a vekpi beisak hi ci maw. In tua khat in cin tua ciang tu laitak ICE te in ah mun khempeuh amau mi man uh maw, in golutte man in tua nunung pen a a tam matna pen Sanctuary City a cih tua Democrat te i city teng ah tu laitak a target nei laitak uh hi ci maw, Democrat ten. In tua lai ah amau Sanctuary City pen amah a nong kaina federal tawh kipawl nawn lo in amau thu a ran in, in tua lai amau le amau ki-uk dan khat hi in ah. In tua ciang a, ahi zong a pen federal kumpi khut sungah om veve cih dan hi. Tua ciang a, in tua ciang a tua city teng pen tun hi guklutte, illegal immigrant te pen nasia mat mahmah uh hi ci maw. Nung sung teng in zong Chicago bang nasia mat mahmah maw, tu laitak hi ICE te in ah. In tua ciang a lauhuai veve thu khat maw. Tua ciang a tun pen amau hi tua sana piapia uh a, tu laitak tua university sung khawng a sana piapiate, hi Israel deih lohna sana piapiate zong amau tun pawlkhat man in ah tua pawlkhat pen amah green card nei ci. A yang a pen tun pawlkhat, sana pang pawlkhat pen tua a green card teng in ah puak kik ding a vaihawm hi ci. Tua ciang a US ten pen green card pen teng kik thei maw kai ve. I theih ding maw. I theih ding. Tua ciang a chingmi a teng thei dan hi tuak in. In tua khat pen lauhuai veve maw. In hi green card neite a ding ka cihna hi in. Eng tua zapi a lauhuai sam kei. In a i US te i law khawng bangci a in a pel lo le nawngkaisak lo hi le pel. In tua, ahi zong in a tua gentehna in a pimu cu na mu khawng nei kha leng. In gentehna tun hi lai a criminal case a neite bang amau. In nung a i Kawlgam mi a puak kik khat bang pen, ei Kawlgam mi maw. In tua pen hi naupangte simmawh, naupangte neihset cih dan hi na tua pen kum 7 a thong kia maw. In tua khiat pen, tua pen, tua pa zong pen hi green card nei mai ve. Ahi zong tua dante zong pen amau tun a green card sisak, a green card lak kik in a puak kik ding veng hi ci maw. In tua khat om tua ciang tua nunung pen a People Spring ten zong dena a suahsak mu ing a, tua nunung pen a i Kawlgam mi khat zong kipuak kik hi ci maw. In i Kawlgam mi khat zong kipuak kik in, tu laitak i Kawlgam mi a puak kik pen amau, tua amah bel teya muan dan hi na, teya muan a kiman hi na. In i gam pen direct puak kik lo in a tun hua African country khawng puak. Tua ciang hua lai a Panama khawng puak mawk in. In tua lai pan a koi lai puak ding hiam zong kithei lo maw. In tua ciang a tu laitak pen ICE ten a nasia kimat mahmah, kipuak kik hi cih tua news in cin. In tua ciang in a hi US news in tua ciang tu laitak bel South America president pa tu laitak US gam sung tung maw. Tung in, tu laitak bel South America le, South Africa le US kumpi kikal bel tu laitak amau hoih pha kei ci ni na, setui hoih pha lo maw. In Mikang honpi khat zong refugee ang lut hi na, honpi khat amau letkhan ci ni na US te na nungsung teng a hon ang lut e maw. Tua ciang a South African pen nidang a Mikangte uk hi na, tua pan a mivomte an tun uk leuleu cih dan hi na. Tua ciang amau i muhna pen hi Mikangte pen lu ne su e ciang, Mikangte simmawh hi cih dan khat hi lo dia. Amau in tua minam vai ka dan khat tong pai dan hi na. In tua ciang in a tu laitak House le Senate a buai uh pen bang hiam cih leh i Pu Trump in tu laitak amau government spending bill sungah tua tax reduction ci na, tua tax phiat ding maw, tua vai tawh kisai pen tu laitak Democrat le Republican kikal amau thukimna nei zo nai lo uh hi ci maw. In thukimna nei zo la nai lo in a. In tua ciang a tun tua government spending bill a thak pen House ah a om in lo ci ni maw. In a om in lo in, Republican honpi khat in zong thukim lo dan hi zong maw. In tua ciang a tu laitak pen House te in tua tawh i Pu Trump i agenda pi ahi hi, tax phiat ding maw, tax phiat ding in, tua tax a phiat le ei hi mi tampi a ding a maw ding nuamtuam ding, tax return khong nuamtuam ding a cihna tampi khat zong pai in cin maw. In ahi zongin a Republican pawlkhat in zong hi tax khat nading le spending khatna pen thukim zo lo maw. In tua ciang a tua House ah, tua Senate tung zo lo maw. In tua ciang House ah tun a kikup kikul ding uh hi ci maw. In tua pen nung pen a hi breaking news pan kong sia hi na, US news a om a le zong, South Africa President pa le Pu Trump meeting hi na, tua lai Elon Musk zong va kah ven cin, Elon Musk le South Africa President kikal kinak nil mahmah uh hi ci maw. Kinak nil mahmah uh hi ci. In i Pu Elon Musk pi pen amah South Africa te ve. In South Africa pan a US lam hong pai in lai ah US a mihaupi suak in US citizen a suak in. Canada citizen khong suak ci e maw. In amah ven tua hi ciang a citizen bek suak kawikawi da hi ni na. In tua dan in a suak thei lang ei zong nuam ve maw, Kawlgam citizen ngah lai ah US citizen nam nih bang ngah leng bel a nuam mahmah ding hi na. Tua South Africa te bel amau tu laitak US te tawh sesan yi hoih pha lo maw. In US te muhna ah South Africa te na Mikangte pen bawlsia hi a ci nuam pian ahi ve. In a ci nuam pian maw. In a ci nuam pian hi in a tua hi ciang a US, i Pu Elon Musk te zong nak kinial mahmah uh hi ci maw. Kinial mahmah uh hi ci na tua hi ciang in a US. In tua hi ciang a tu laitak US gam sung a a lunglut huai bel i thek khat mah in i Pu Trump i agenda pi ahi. Tua i thek khatna zong, tua leh tua ciang government spending bill tua teng bang ciang in a tung ding hiam cih pen zong en to leng maw. In US news ah en to ni na. In a dang a om leh zong US news bel a tamzaw na khat ing tua i Kawlgam news te om ciang bel tua ciang bel hong behlap zel leng in a. In tua ciang in a hi AI nipi ni a cih pen, tua pen tun House le Senate in a tua tungtat kik ding ci. AI nipi ni a maw. AI nipi ni a hi na. Artificial intelligence hi na, AI nipi ni a hi na, ngen yi tu hi na, tua seyo ngen yi tu hi na, tua pen tun Senate te na tua pen en kik ding hi ci maw. In a nunga Bill Gates in a genna pen hi AI nipi ni a pen zangzang mawk leng ei mi a tamzaw pen a sawt kum, tua kum bangzah hiam, kum 20 sung pan a kipan pen Ngianzi tu bek tawh na kisem ding inah ei mi teng a lo le me mang ding hi hang ci. Tua pen patau mahmah in. Tua nunga i pu Biden hun lai khong bang hi ngianzi tu ni pinya AI pen bel hunpi khat a khaktan uh ei ve. Khaktan maw. In tua khaktanna thu zong pen a dang hi lo inah, amah a sensang lo mahmah i cianga tun, nidang cianga pen min na sem nawn lo ding inah ngianzi tu vive tawh AI ni pinya vive tawh kisem ding inah sezo vive tawh kisem ding inah tun pawlkhat zong mu ding ve uh cin maw sezo tenah sawai thu khong sem kei cih dan khat nei maw. In tua khong om inah in tua khat om ai cianga sine in zong pen hi AI ni pinya bang cianga zang ding bang cianga zang lo ding cih pen tua review na nei uh hi ci maw. In hi bek review uh ai sa ing. Ten ciang i vekpi in a lo len meh mang lek maw. AI ni pinya bel a minthang sak mahmah huang bel Bill Gates te pawl bangin bel tua baw ciah khol lo dan hi maw. Kum 20 zawh khong cianga pen mi a tamzaw a lo len meh ding ci mawk e. In tua khat lau hi. I Kawlgam news a ka suahsak, breaking news a kong suahsak pan hong pan leng hi lai a, tulaitak pen KNU te pen nasia mahmah maw, KNU te pen le PDF Pu Bawng Tat te na amau ngei teng tua Thai ne sat teng pen amau la ziahziah uh maw, la ziahziah inah. In tua kong ci ni a zong pen sakan giat bang la ta uh inah la maw. In tua cianga hi Thai ne sat a amau a lak teng pen tun sakan bekbek vekpi na khat cianga sakan 50 bang la ta uh hi ci maw. Tua nunung pen a lak pen Pha-an Laibuai miu ne Tamaha khun sunga maw. In misok hi SAC tena kum 40 bang a koihsa uh tua Sitkongsi i ta le biuha sakanpi tua pen lau hi ci maw. Hi pen US News te, hi pen ka Facebook a ka suahsak tua khat in cin tua ciang hi Zogam Top News a ka suahsak hi na, Mindat khua ah SAC ten bom khial leuleu maw. In bom khial leuleu ina, mipi nih si ina 11 liam hi ina inn 40 bang, tua pen tua Mindat miu ne sunga maw. In tua khat si hi ci maw. In tua ciang ina ka Facebook ah kong suahsak Kawlgam News teng bangte om hiam ci en to lai lang maw. In tua ciang hi Zogam Breaking News ka suahsak hi na, SAC tena Tonzang khua bom khia uh hi maw. Tonzang khua bom khia ina, hi lai bel a si a liam cih bel gelh kei ina bom khia cih ciang hin maw. In tua ciang a tun Tonzang khua pen SAC tena khia zawh, yes khan ngei ah ci maw. In tua ngei ah bom khia uh ina inn liang, inn sia maw. In tua zawh ciang a tua Kawlpi pan a tun mawtaw 15 tong kah to. In hi pen ka Facebook a ka suahsak hi na. In Kawlgam hi Kawlpi pan a kah to, SAC sakan 15, mawtaw bekbek tawh 15 hi in tua ciang lei pan zong kah to hi na, SAC galkap 200 bang pha maw. In 200 bang pha ina, in tua pen mualpi dong in tua ciang ina, tua ngei teng a zong vanleng khong leng kei uh hi ci. Hi pen mi kha 19 ni pan a ka suahsak hi na. In tua ciang tua tena i Tonzang khua a bom a khiat zawh pan a tua hi Kawlpi lam a teng kikah to maw, tua tong kah to ina. In ka Facebook zong ka gelh hi a maw, hi pen a patau huai sim veve hi. Ei hi mipi galkapte ding le mipite ding pen a ta lau sim veve hi na. In ka Facebook a pawlkhat ka gelh hi na. In tua lai ah ka gelh hi na zong mu vak uh cin ah. In ngongtat SAC te Kawlpi lam pan a a lom ang kah to pen ei mipite ding bangzah lauhuai hiam ci a ka gelh hi in maw. In tua ciang a tun mipi galkapte i a laksa Falam khua ding patauhuai maw. Bang hiam cih leh tua pan a a lom ang kah to thei mawk leh tun a lom ang kahte pen Tedim lam zuan ding maw, ahih kei leh Tedim Tonzang lam zuan ding maw, hi Falam Khalkha lam zuan ding maw cih om maw. In tua cianga a lomang kah to thei mawk le pen mipi galkapte i laksa Falam khua pen patau huai hi maw. Tua ciang Tonzang khua mipi galkapte laksa Tonzang khua zong pen patau huai hi. In tua ciang mipi galkapte i laksa Rihkhawdal zong pen lauhuai maw. Rihkhawdal zong tua pen amau nawk nawk to le tua khong lauhuai maw. In tua ciang mipi galkapte laksa Taingen, Taingen pen ang lauhuai to ding maw. Tua Taingen zong tu laitak mipi galkapte i khut sung hi na, Chin pi na tamzaw pen mipi galkapte khut sung hi na. Tu na amau SAC te na nunga Min Aung Hlaing i a thupiakna a bat le pen amau tun i Kawlgam bup ah amau tun zuikawpuai bawl sawm ci maw. In zuikawpuai bawl sawm ina. In zo zuikawpuai bawl sawm ahih cianga tua zuikawpuai bawl le tua amau zuikawpuai a bawl theih nading khua teng pen tun Shinlin a bawl nuam uh hi ci. Tua cianga tun mipi galkapte i laksa khua teng pen amau a la kik in tua hanga tua Phekhong cihte pawl tua Kayin ni lamah zong tun nasia taka tua mipi galkapte i laksa khua teng pen tun lak to ding a la hanciam ahi ve maw. Tua cianga tua Sisin Yi zong pen amah tua mipi galkapte laksa khua teng pen amau a la kik nuam le a taih nuam le kilawm maw. In tua cianga mipi galkapte laksa khua teng bek hi lo ina tua tu laitak lak ding a i hanciam Tedim a ding zong patau huai maw. Tua ciang Khalkha, tu laitak CDF Hakha ten bang Khalkha la ding cia amau a bawl kei laitakin tuate zong patau huai. Tua ciang vekpi a ding patau huai i ve tu laitak maw. Tua cianga hih SAC galkapte pen i vekpi a, a kua kua pawl kua pawl ci lo a maw. In tuang kahtote pen i nan zawhza i nan ding cia tua ka Facebook ah ka gelh hi maw. In tua pen ka Facebook ah ka gelh hi na. In tua hi le tua nausong tadin en to lai nang maw. In nausong tadin ah pen hih zong ka suahsak hi na. In tua ciang hih Momno News pan zong direct ina tua lai a a thuneite ci ni maw. In tuate zong thu kizakna kinei ina bang hiam cih mate ei lamate tawh zong thu kizaksakna nei ina. In tua mualpi a tun toh tak cianga in tua lai-a mipi galkapte tawh kikapna piang hi ci maw. In tua lai-a mipi nate tawh direct a dotna le zaksakna tawh kizui in ci kai maw. Ken bang hi source kician pana hoihtaka kihona pana pen tua lai-a kihel pen CDM Siyin maw, CDF, CDM Siyin tawh CDF Siyin te bel tua ngei teng amau innte hi na. In tua ciang PDF Zoland te in tua lai amau huh dinga na no amau na tung sukin tua cianga tu laitak Mualpi khua tua kikapna pen CDF, CDM Siyin le PDF Zoland mipi galkapte amau pangkhawm ina tu laitak SAC galkapte tawh kido laitak uh hi cih tua pen mipin tadin a iah maw, khailo na mipin tadin a iah pana ka suahsak hi. In pawlkhat bel tua ci tua ci cin a ianga pen hih CDM Siyin, hih dang bel CDM Siyin kici maw. In mipi galkap hi na. Hih PDF Zoland le CDM Siyin cih pen a tawlai kipan a tung a kipan amau innkuan khat bang amau bang ci a om khawm, a do khawm, SAC a do khawm hi na. Kei theih ciang a bat le pen thu kal la khat ang ma le zong amau kihuh maw, kipanpih. In tua ciang tua Taingen a lak zawh kipan bang bel tawmvei sung ci ni maw. In tawmvei sung amau PDF Zoland lam pan amau security khawng na na huh suk ci ni na tua na upai ciang bel hih CDM Siyin te na maw tu suak ci ni maw. In tua kidona a zong pen hih CDM Siyin te i amau CGA kuni maw, tua ngetna tawh kituai a pen PDF Zoland te na zong va huh sukin tua lai-ah mipi galkapte tawh kithuah a tu laitak a kinan laitak uh hi maw. In dina ka cih dan mah ina tu laitak kipawlna, i kipawlna cih bang maw, kibat lo hang ina kipawlna le i lutna cin hi ina kipawlpi a kibat lo hang ina CDM Siyin le PDF Zoland bang bel misok SAC a kido khawm to ngekngek hi ina nidang pek a kipan maw, a kilettuai hi na. En hi dan haksatna hi dan a, tuan hi dan in a patauhna haksatna a om ciang zong in a mo tengel mah zong maw hong pi pang in a in SAC, Kawlpi pan a kahtote pen tun amau a nan laitak uh hi cih mate. In tua ciang a tu laitak pen hi Facebook sung khawng ah zong thuzuau leng tam mahmah maw, thuzuau leng tam mahmah in tua ciang a, tua thuzuau leng khempeuh zong i up loh ding maw. In source kician ahih kei leh zong tua pen hoih tak a i kan phot ding tua pen thupi maw. In thupi in tua ciang hi lai a hi Zalente khat bang in a, Zalen pan a suahsak bang pen khawng ta themkhat a buai laitak uh hi na, a buai cih ciang a, amau tua gate khawng pan a kina khat cihte pawl hi in CDM te khawng cih bang amau themkhat buai neng ni om in tua kawmkal a hi Sitku a pai ding, CNA pan a Sitku a pai dingte, CNDF te na gate pan a paisak lo hi cih khawng tua thuzuau leng om in a Zalen ten bel a maw hoih tak a suahsakna bel tua maw tua gate a bel kisisi mai na zong in a CNDF ten paisak mah hi maw. In tua pen Leilet gate pan a hoih tak a paisak in ahi zong a pen tua tu laitak amau hi i lobby te zong pen pawlkhat a thu kician thei lo in a ei sung a buai nading a hanciam pawlkhat te na kha zau mang in a in tua khat om maw. Tua ciang a hi hin hi thuzuau leng lamsang bel themkhat kidop veve ding maw. In tua ciang in a kizom a pen den a ka gen vai tawh kisai maw. In tu laitak hi Falam ne a piahtana piang pen bang hiam cih leh tua CNO, CNDF, Chin Ni Nong te na Falam khua a lak zawh tak ciang a tua Rihkhawdal pen amah CDF Hualngo ramte i a thingchohna hi maw, hi Chinland Council sung pan a hi na. In amau bel nemi piahtana hi la kilawm maw, nemi piahtana a themkhat hi in tua ciang hi Falam lama news te i genna a bat le pen CDF Hualngo ramte na Rihkhawdal ah hi CNO, CNDF a thaukhan mipite pen man hi ci, thusit hi ci maw. In tua pan a hi CNO, CNDF le CDF Hualngo ramte a tua pan a amau kitelkhialna zong piang maw, tua pan a kipiang in tua ciang tu laitak CDF Hualngo ramte na kum 16 pan a 35 kikal ka khangnote galkap ding a sam uh maw, galkap ding a sam uh in tua vai le tua ciang tu laitak Falam myone sung pen tua palik CDM om hi na, tua palik CDM te pen CDF Hualngo te na pia pia ci maw, bang ciang pia melh thei lo. In tua ciang CDF Hualngo ramte na tua CNDF tua galkap mangpi uh maw, CNDF COC chopa tua lai a amau gei ah a phial laitakin a ci, Kawlpau in bel ku thil le yau cu lun ci, tua CDF Hualngo ram galkapte pen zukham in hi a tungate tawh amau a kiphiattan khun a ngah, a ngensa maw, a ngahsa hi na. In tua COC chopa pen ku thil le yau cu lun ci lang tua zukham a va vokha dan in tua pan a zong amau thu tuamtuam piang maw. In CDF Hualngo le CDO le Hualngo ram le hi CNDF, CNO, CNDF i cih tua kikal pen tu laitak hi in. Tua ciang a CNO, CNDF lam pan a thusuahna nei in a hi lai ah Falam khua sung pen minam om khempeuh pen amau i omdan khawldan teng pen amau a timatpih ung ci maw. In tua lai a naingan yi ocho yi khempeuh pen Falam myo teng tei poi man lo tak ciang Falam myone sunga teng pen CNO, CNDF te i in ah len ding hi ung ci maw. Tua ciangin ah khat le khat, minam khat le khat buai lo nadingin ah tua hanciam tek ni ci a tua CNO, CNDF te i na khat hi in ah. CDF pawl gol ma ci zong en nidang in zak ngei kha ngei maw. Ai zong a tua Nui Tawlan hi ciang pawl in ah. In a mo i Hualngo ram a cih map om leng pen Falam a lang, ei Tedim a lang hi in ah. Hih pen a kibuai thei ding hi. In a mo i gam a cih pen i Tedim a lang, Falam khua a lang hi ciang a. Tua ciang a a mo tawh bel i Falam lamte pen nemi pia ta nang buai ding, ei Tedim lam pen buai ding. Nung a Len nupa khong a kibuai khin maw, Len nupa a mo. Tua lai a mo tun tua ngei teng a, amau a pamphi sakhan bawl dingin ba nia hi na hi, Len nupa pen ko gam hi ba nia a ci nuam hi in. Tua ciang a hi CDF ci nai kei nin Hualngo ram a cih tawh bel ei Tedim lam le Falam lam tawh mailam hun ah a buai dingin mu ing maw. Bang hiam cih leh nemi pia ta na. A mo pen khua nei in ah gam nei lo maw. Khua nei lo gam. Khua nei in ah gam nei lo. In a gam uh pen Falam ah them, ei Tedim ah them ahih ciang a. In tua teng pen mailam hun ah zong a buaihuai pi khat hi. Hualngo ram te tawh maw kibuai thei ding hi. Tua pen nemi pia ta na ci ni in ah. Tua ciang a tua, tu laitak CNO, CNDF te tawh a buai zong tua nemi pia ta na hong piang tai maw, nemi pia ta na. In tua khat om. In tua pen tua news gen kawm a, a theihuai khat. Le nidang a Len nupa vai zong ei buai khin hi ve maw hi. Hualngo ram te tawh. In cih dan khat hi. In amau bel hi Mizo minam hi maw hi Hualngo te pen a maw. In tua ciangin ah, dena i cih dan mah in ah tua SAC galkapte 200 hong kahto tak ciang a CDF, CDM, CDM te in ah tangko khiatna nei in ah, in Kawlpi Taingen, Kawlpi Taingen a lampi peuhmah pen themeh kikhak ding hi, kuamah hong kah nai kei un, bang hiam cih leh lauhuai hi maw. In tua ciang a thu khat la khat a om a nong kah teitei ua leh CDF, CDM, CDM te in ah tavuan kila lo ding hi ci maw. Tua ciang i breaking news pi khat a i theih sa mah bangin ah Bamaw ah amau yeikha puak ding a, galkap puak ding a pai helicopter thum pan a nih kapkhia ung ci a, KIA te in ah tua a tipi uh maw. Tua a tipi uh zawh tak ciang a khat pen amau a kapkhia lian uh pen tua khat pen mu kik in, tua pen bu mu ci no bu in zong kapkhia ung ci a amau tangko khia, nih kapkhia ung ci na, yang khat pen tu kik thei lai in khat pen gammang tu lak a kia maw. Gammang tu lak kia in. In tua vai tawh kisai zong SAC ten bel hih pen Setsu Yun hi ci. Ahi zong a pen hoih taka a kisisi tak ciang a Setsu Yun hi lo in ah KIA mipi galkapte kap ahi maw. In mipi galkapte kap hi in ah. In tua vai tawh kisai in ah a kap lian laitak zong a video om maw. In tua zong en lai leng. Oh, khaw hih pen. In tua a kap lian laitak, a kap lian laitak a zong amah mipite i muh theih nading a amau a video khah zong om maw. In tua khat cem khat en lang. Tun hih a kap uh pen, hih lam pen ahi, ka vei lam ah maw. Hih pen ahi ve, hih pen kap lian uh hi maw. Kap lian maw. Oh. Hih lai ah meikhu na khat ahi ve. Hih pen maw. Hih lai ah leng phei ta. Tua ciang a bel tuan, tua ciang a nih, tua ciang a nih tu maw. Nih tu in a khat kap leuleu uh ahi ve. Nih kap maw. In tua hih lian ahi ve, a kapkhiat uh hi na. Tua ciang a SAC ten bel amau a ngin thei lo maw, hih video a thauthau mawk ahih ciang a. In tua hi na, tua a kap zawh tak ciang a gammang tu lak kia maw. Gammang tu lak kia in. ပြည့်နေတဲ့ဟာ အဲ့ဒါလို၊ အဲ့မှာ ပုံပြည့်နေတဲ့ဟာ အဲ့ဒါလိုတယ်ချည်းပဲပါ။ မချခက်ခဲ မချခက်ခဲ။ ပြော။ Ci ma ci. Ela tung pun pun. Ih, ma kung no. လေယာဉ်တစ်စီးလုံးက ဘာမှယူစရာမရှိတော့ အကုန်လုံးပျက်ကုန်ပြီ။ A vanleng khempeuh vekpi kang mang. Sia mang maw. အကုန်လုံး ခုလည်းမီးလောင်နေတော့ In hih lai pana SAC te galkapte i luang 16 le thau 14 lakhia uh hi ci maw. Tua vai tawh kisai pen video om in ah, in ai zo a en ngam lo ten na en kei un la. Te mu khat a lau e. ဒီမှာတစ်လောင်း ဟိုမှာတစ်လောင်း ဒီကောင်လည်းသုံးလောင်း လေးလောင်း A sim na maw. ငါးလောင်း ခြောက်လောင်း ခုနစ်လောင်း ရှစ်လောင်း ကိုးလောင်း 10 လောင်း 11 လောင်း 12 လောင်း 13 လောင်း ဟိုအောက်မှာသုံးယောက်နဲ့ 16 လောင်း ဒီမှာ Hih lai pana 16 long ci maw. In tua pana maw kipsakna nei ta maw. In tua vai tawh kisai BBC te gen them လ 20 နေ့က ဗန်းမော် စကခ 21 ဌာနချုပ်နားကို ဆင်းလာတဲ့ စစ်ကောင်စီ ရဟတ်ယာဉ်သုံးစင်းကို KIA က ပစ်ခတ်တိုက်ခိုက်ခဲ့ရာမှာ နှစ်စင်း ထိမှန်သွားခဲ့တယ်လို့ KIA က ပြောပါတယ်။ လူမှုကွန်ရက်မှာ ပျံ့နှံ့လာတဲ့ ဗီဒီယိုဖိုင်တစ်ခုထဲမှာတော့ ရဟတ်ယာဉ်သုံးစင်းထဲမှာ တစ်စင်းကနေ စစ်ကောင်စီတပ်ဖွဲ့ဝင်တွေ ဆင်းလာတာ၊ နောက်တစ်စင်းမှာ အတက်အဆင်းတွေ လုပ်နေတာ၊ နောက်တစ်စင်းမှာတော့ ရိက္ခာပစ္စည်းတွေ ချနေတာကို မြင်တွေ့ရပါတယ်။ ထိခိုက်ခဲ့တဲ့ ရဟတ်ယာဉ်နှစ်စင်းမှာ စစ်ကူအင်အား လာရောက်ပို့ဆောင်တဲ့ ရဟတ်ယာဉ်တစ်စင်းကို ထိမှန်ခဲ့ပြီးတော့ အဲ့ရဟတ်ယာဉ်မှာ ခန့်မှန်းခြေ လူအယောက် 20 ရှိခဲ့ကာ ငါးယောက် ဒဏ်ရာရသွားတယ်လို့ KIA ဘက်က ပြောပါတယ်။ ထိသွားတဲ့ ရဟတ်ယာဉ်နှစ်စင်းထဲက တစ်စင်းက ရွှေကူမရောက်ခင် 15 မိုင်ဝန်းကျင်နားက တောထဲမှာ ပျက်ကျသွားခဲ့ပြီးတော့ နောက်တစ်စင်းကတော့ ရွှေကူမြို့ကို အရေးပေါ် ဆင်းသက်သွားရတယ်လို့ KIA သတင်းနဲ့ပြန်ကြားရေးတာဝန်ခံ ဗိုလ်မှူးကြီးနော်ဘူက ပြောပါတယ်။ Tua ciang a tua BBC te i thugen ngai leng pen kithei ta maw. In thum lak pana nih kap om maw, nih kap om in a, in khat pen gammang tula kia maw. In tua ciang khat pen Shweku khua bel tu in a, kuamah bel a si liam zong bel kuamah bel gen lo maw. In tua ciang a tua news a ci khan leng pen SAC ten bel set chu yun pi piat tua re ci ai zong in a tua pen man lo hi ci a mate kong proof napna le lai a BBC te i news genna tawh kituak le tua ciang dena a tuamtuam mah in proof na a tuamtuam pana tua pana kithei khia hi ci mate tua khat tua ciangin a tua a kap na bel tua Pakhong Than te tua kap dan hi tua mah Pakhong Than hi na hi ka Facebook sungah zong tua Pakhong Than ka suahsakna khat om maw. Hi lai a maw, hi lai ka suahsakna hi na Pakhong Than hi dan a Pakhong Than te mah KIA ten honpi khat nei ve. Tua te tua kap khia do dan hi na. In tua khat om. In tua ciang hi lai a ka Facebook sungah zong ka na khat hi na dena teng hi mai maw. In dena teng hi na gammang tula a kiat le tua ciang hi na hi misi teng le tua ciang a kang a helicopter bang bel bang ci a khat zong kimu nawn lo maw. En vekpi kisemang cih dan hi na. En tua khat om in cin tua ciang hi lai ah hi zong lak lai leng maw. Dena hi bel ka Facebook ka suahsak hi na pawlkhat zong bel mu khin hi na. Hi pen SAC galkap 16 tua lai pana dena a sim sung pana 16 lian hi na tua ciang a tua pen news tena 16 tua lai a si hi cia ti piu maw. Ina ina tua BBC te gen dana bal bel mi 20 bang tuang hi ci tua sung a maw. In tua ciang a thau teng pen a sia teng pen amau tua lai a sim tak ciang a thau 14 kimukhia hi ci maw. En tua thau 14 tua ciang a SAC te i lian piat ciang mu a bel amau SAC te na Sechue Mu ci, Mu ci in ah, ahi zongin ah Sechue Mu hi lo in ah KIA ten ah a kapkhiat ngiat uh maw. In tua khat ahih manin ah tua khat gen nuam ing in maw. In tua pen tua Bhamo a lungdut huai maw. In tua ciangah tun hih Nui U Tawlanji zong pen KIA ten zong a tam kapkhia maw. In nungsung teng zong kapkhia cih dan hi na. In helicopter ciangciang zong bel tua dena thau pakung than khong tua bel zong kikap thei maw. In ahi zongah tua i gal vanleng teng ahi ve nawngkai maw. I gal vanleng teng pen kapkhiat nading baih het lo. In tua ciangah tua hi in cin, tua pen kong suahsak sung pana kong gelhkhiat hi na. Tua ciangin ah hih Bhamo vai tawh kisai update zong tena i Zogam sunga a kikapna vai tawh kisai ei zongin ah tua update tuamtuam na khat ning. Tua ciang Zogam kikapna tua SAC te tua kikapna vai tawh kisai zong bel hih mi pian lam khong tua zong maw, in direct kiho theihna le news lak theihna om a le tua hong hanciam nung in ah, nung tua kong dena kong gen teng bel mi pian pana maw ta ia tua kihona le kizakna pana kisuaksak hi na. Tua ciangin ah i Zogam kikapna i zongin ah tua Bhamo a thupiang vaite maw, in tua Mumno News a zong a ti cia in ah i hih zawh nading maw. In tua khat hi in cin. Tua ciang tua a nunung pen a SAC te i kapna sungah pen hih Mindat taine khat sungah maw, taine tit ci, taine tit sungah ni thum sung set taih a kap uh pen Paungai a bong hi na. Tua cluster bong te maw, cluster bong te pen leitung gam bup a kikham hi in. Tua cluster bong tung nunga tua U Thing Ci a, tua lai-a sang kapna bang pen tua cluster bom zang maw, kai pen sang naupangte kapna maw. In tua pen amah tua a golpi puakham le tua a neu teng pen amah leng in tua a neu teng pen puakham ziahziah maw. In tua cluster bong a cih pen a lauhuai mahmah hi na. Tua ciangah leitung gam bup UN in a kham mai ve. UN a kham mang bel SAC te na zang veve cih dan hi na. Tua Mindat taine tit sungah zong cluster bom tawh tua nung pen a kapna maw. In a kapna hi in cin. In tua ciang hih pen na Khalkha ah ci maw, Khalkha SAC galkap thum pen Thau Ei Thau Tang tawh CDF Hakha te kiangah ki-ap uh maw, a len vun uh. In tua nausung te dena pen Khalkha ci maw, in Khalkha ah SAC galkapte maw a pualam kipaisak nawn lo ci ve maw. In bang hiam cih leh a tai tam mah, a tai tam lo mahmah ta hi maw. In tua ciang mipite zong Khalkha lam hi, Khalkha lam pen paikhiat ding pen khak cip uh hi ci maw. Hi pen khon thumte suahsak hi in cin. In tua ciangah tua CC gate pana kuamah paikhiasak nawn lo. In amau i a dikah a lau pen tua tu sung teng pen ci SAC galkapte tai ci ta tai hi ci maw. In tua nunung pen mi kha 15 pana 17 sung pen SAC galkap a tai bekbek pen thum bang tai maw. In tua pen CDF Hakha te kiangah tai in tua lau uh ciangah tun lawmte na Khalkha khuapam lam peuhmah paikhiasak lo maw. In paikhiasak lo. In tua ciang hih bel dena CDM Siyin te i suahsak in tua ciang hih pen CDF Hualngo te i suahsak in hih a maw maw dena tua, dena buaina teng tua a kisuaksak ngeingai ci ni in. Tua ciang hih pen dena ka cih maw in hih Rikora la pen CDF Hualngo te na CNO, CNDF a thaukhante pen man uh in thu silh uh cih dan kong bawl uh maw. In ei tua lai a phuaisi sung bel tua dan bawl bel hoih pha kei maw khat le khat pen. Tua ciangin ah hih pen khonu tumte suahsak in CDF Thahdo tawh ZRA EC kikal a matte uh, a mi matte uh kikhek uh hi ci maw. Hi pen May kha 16 ni a kidona pana CDF thahdo pana li pen ZRA EC in man maw. Tua ciangin a nung kidona ah hih CNA lam pana ZRA te khat a mat uh om in, tua CDF thahdo li tawh ZRA EC khat tawh Topan a hlele ci ni maw, in kikhekna nei hi ci maw. Hih pen tuma na nungsung dia a suaksak hi pen maw. In tua ciang Tamu khua ah ci maw, in Tamu khua ah tulaitak, Tamu khua pen tulaitak hih NUG PDF ten zong maw meeting taih puai bawl ding cia a na hanciam mahmah laitak uh dan hi in. Ahi zong a pen tulaitak hih Tamu khua sung pen SAC te le Pyusawhti te na uk in a, sang laibu khat sung khat pen 40,000 pana 50,000 kipia hi ci. Tawm het lo maw. En hih pen grade 1 pana grade 4 dong hi na. Grade 4 dong hi le ting 40,000 pana 50,000 kikal pia uh hi ci maw. En hih pen tua SAC lam pana nget dan uh hi maw. En tua ciang tulaitak pen hih i Mizoram lam ah maw, i Mizoram ah ei galtaite khawng pen pawlkhat zukham khawng a kiman, zukham khawng a tawng cian pawlkhat om in, tuate hang a zong tun pawlkhat a buai maw. En kat khawng bawlsak nawn dong cih khawng hi in. Ahi zong a pen tulai a hih LIKBK a ci hi na. In tua kipawlna ten bel tua galtaite lak pan tua khat, pawlkhat bek hi na, hih zukham a tawng cian le a gilo pawlkhat a om in. A yang a tuate a vekpi hang in a tua galtai khempeuh pen i bawl le tua dan a a zizu pen hoih lo hi ci a gen khem a. En tua ciang a Mizoram zong sung sung a ei mite zong a buaihuaipi maw. En tua bang a pawlkhatte moisewa zang, pawlkhatte mi moisewa tawh kiman cih dan hi na. En tua khat om maw. En tua ciangin a hih Kangaw lam hi na, en Kangaw lam a, Kangaw miopai lam a zong ni nih sung SAC ten deihtak a bumkhiat uh hi ci maw. En tua bumkhiat uh hi ci. Tua ciang dena Mualpi, hih Mualpi kidona ah pen bel khat in hong post in tua bel a tipiuhna om nai kei na. CDF, CDM Sizin pan mipi galkap khat in nusia cih khat post om maw. En tua bel zong om lo pan a tipiuh zo nai lo ih ciangin a, tua khat om cih mate ciang bek gen ning in a, a ti ciang om a le zong Facebook a post ning in maw. En tua khat om in cin dena FBI director Luipa i a post maw. En tua khat om. Tua ciang dena Bamaw a kap lian om maw. En a kap lian bang bel hi, datpung zaih tena a mo a lak lian om maw hi, a lak lian om hi. En a tua khat om. Tua ciang in a SAC te na AA te cia song ba si, AA bei ta hen, AA te lel ta hen cia, ya de ya a ci lo tak ciang ci. Kyaukphyu khua om SAC tasakhan nih pen AA ten teng hi ci. Ya de ya zong pen bel leh pai dan hi tua khen maw. En leh pai dan hi na. En cih khat in cin. Tua khat om tua ciang dena fake news ka ci maw hi. Hi a masa pen ang pai hi na hi bang pen. In tua fake news ah hi pawlkhat, fake news pawlkhat om in tua pen, tuate pen i up loh ding maw. En tua ciang en a, Tamu le hi Kawlgam nesan maw, hi Tamu le hi Moreh kikal khawng hi tam maw, hi India le Kawlgam nesan ah kidona om lo in ahi zongin ah, hi Assam Rifle te na hi NUG khutnuai ah a om maw, mipi galkap 10 pen man uh in ah, amau pen tua nesat ah lungchungi a la uh hi ci maw. In tua Assam Rifle ten zong amah, Rifle ten zong a, NUG khut nuai a PDF te mah a thei veve uh hi in ah. In tuate pen a nget kik tak ciang a, a vekpi a sisa pia kik uh hi ci maw. In hih pen lipkhap huai mahmah. Tua ciang a hih Assam Rifle, hih India galkapte suak vem, tuate in ah Assam Rifle te in ah PDF 10, tua lai lungchungi la PDF 10 pen mulkim hoih tak a thatlum uh hi ci, thatlum in ah tua a luang teng pen NUG te pia kik maw. In tua ciang a NUG te lungkim lo in ah tu နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန pan a maw, နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန le India နိုင်ငံခြားရေးဌာန kikal kihona nei hi ci maw. In kihona nei hi ci. Tua ciang a tuate pen amah PDF in ပကဖ hi in ah 10 maw. In tua lai a bangmah kidona om lo. In tua lai a maw pum mat in ah a thatlum uh hi in ah. Hih Assam Rifle te bel a maw, tua lai a, hih a diakdiak amau tua nung a, amau a kidopi bel tua, hih i Kuki thautawite le Meitei thautawite cih bang hi in ah. In tuate tawh amau a kidodo ci ni maw. In ahi zongin ah, hih NUG te a genna pen hih Assam Rifle te in ah amau, ei Kawlgam mi tua lai lungchungi late maw, in kidona om lo, a thahna ding thu om lo hi ci maw. Tua ciang a a thahna thu le a nget tak ciang a bel hih India galkapte in ah a luang pia maw. In a luang pia, in a luang bek pia hi ta hi maw. Tua pen. In tua ciang a hih pen bang a thatlum uh hiam cih, NUG lam pan a ngetna nei maw. In India kumpi do hi lo, tua lai a lungchungi a la hi in ah bang hang a thu hoih tak dong lo bang a kaplum uh hiam ci maw. In amau bel tua lai a Kuki thautawite hi inteh, ahih kei leh Meitei thautawite hi inteh, a ci nuam pian uh hi maw. Ahi zong a pen a tasei mahmah in leng PDF tasei le a dangte tasei pen kibang lo maw. In tua ciang a, tua pen hoih takin ah thukanna nong neihsak ding uh ci NUG te in ah nei maw. Tua ciangin ah tua lai a site maw, နစ်နာကြေး maw, နစ်နာကြေး pen a မိသားစု te nong piak ding uh ci NUG ten nei maw. En hih pen lipkhap huai mahmah hi maw. En PDF 10 hi in ah hih bang a kithat in, tua lai i mu mah bang a, hih bel khat veivei Facebook te lak leng amah, Facebook khaksak ahi ciang amah kilak ngam pak lo in hih pen zong kitel mel kei zong bel hoih zaw hi in cin ahi a ding, tua ahih kei leh community standard ci in ah, i post teng lakkhiatsak pahpah in ah hih Facebook te zong pen. In hih dan a maw pia kik ahi ve maw, hih mawtaw lakah 10 a si luang teng pia kik in ah, a gal pan i et bel nasia tak a neihsiat a bel a that uh hi, hi ten maw. Nasia tak a that hi in ah. Tua ciang a NUG lam pan a maw thudotna bangmah nei lo pia tua bang na thah uh ci a kimawhsak maw. Kimawhsak. In hih bel a luang lak zawh tak ciang a, a hal uh maw. In tua khat om. Tua ciang tu laitak pen NUG kumpi le India kumpi kikal tua PDF 10 a thah vai tawh kisai pen tu laitak a thu kikupna hi in ah a buaisan laitak uh hi ci mate, Bawmno News pan. In tua ciang hih pen Kawlgam ah ci in ah siasia papa Yangon lai ah COVID-19 kimu kik ci maw. COVID-19 kimu kik in, Omicron ci, XEC ci ven ah, tua အမျိုးအစား hi in, siasia papa ci ni in ah, i COVID zong i la zo sau ve ta hi in. In tua khat om maw, tua news a sia papa hi in ah, hih bel den a gen khin ang in. Tua ciang den a ka cih mah bang a pen, tu laitak i Kawlgam mi khat zong tua amau Sudan lam ci, Tawng Sudan lamah puak uh ci mawk ahi ve. In tua puak, American te i pi nin na puak na lak pana pen Kawlgam mi khat tawh, Vietnam khat tawh, tua zong kihel ci maw. In tua pen Tawngsudan lam a puak ci mawk ahi ve. Kawlgam puak lo, Tawngsudan lam puak. Tua ciang pawlkhat pen pamana puak in tua guklut te ci amau a tanphat teng, a maduk teng maw. In tua khat news a om hi pen. Tua ciangin tulaitak pen hi Phakan zong pen KIA le PDF te lak uh hi na. In tua lai pen tun amau SAC galkap 600 bang a kahto. In a kahto hi na, tua Phakan ngei teng tungto e tai cianga KIA te tawh pen tua nisima kidona piang hi ci maw. Tua ciang Phakan lam pen lak uh hi maw. Tulaitak kidona nasia mahmah. Tua ei, tulaitak ei Zogam ang kahto dan mah maw. Phakan a kahto maw. In tua cianga tulaitak bel sisinyi, tampian sisinyi bawlbawl dan hi na. Amau dena ka cih dan mah, zikaupawi bawl nuam ahih cianga tua mipi galkapte laksa teng pen amau nemisin li zi la nong bawlbawl dan ahi ve. In tua cianga tulaitak pen i SAC a do mipi galkap teng pen i kipumkhat kei a i do khop kei le bel baih lo ding maw. Tua ciang dena ka cih cih mah, kua pawl kua pawl ahi zongin ah tua SAC a paito teng pen i vekpi mah a i dal khop kei le pen maw. Tulaitak pen kitot ding hon hi lo, nang CC te hi ta, nang CB te hi ta le hi thiu te cia i kitot tot ding hun hi nawn lo in ah. Ei sungah ka cihna hi. In SAC do kim lai hi cianga a do khawm, nidang in ah i na khat khawm kei zo kei zong tua SAC teng kahto tak cia i vekpi a i nan khop ding thupi veve. Tua kei le dena ka cih dan mah lauhuai e maw, ei a pen. A Tedim lam lauhuai, Tonzang lam lauhuai, Falam lam lauhuai, Khalkha lam lauhuai, Rikharal lam lauhuai, lauhuai to vekpi. Tua ciang hi pen i nan khop lo, i do khop lo phamawh ding a ci kai ve kei maw. Tua pen kei idea pi hi. Tua mah bangah tun KIA te le PDF ten amau tua Phakan paito teng pen tun amau tua lai a nang uh maw. Nang uh in tua cianga so kik zel, kahto zel, so kik zel, kahto zel in. In tua khat om maw. In tua ciangin ah tua nunung penpen ah Tamha Khun ne de Tawng Yin Mit tenga SAC galkap sakhan giat KNU le hi Pu Bawng Tat, PDF Pu Bawng Tat tena la uh hi ci maw. La uh hi ci. Tua cianga tun dena ka cih dan mah pen tulaitak KNU te pen khauh pai mahmah. Um maw lopi maw. Sakhan teng taih poi pen nasia mahmah. Tua ciang amau in nidanga SAC tena 1995 hi maw khat hi. Thei lai ing ina. Manipur taih poi ci ina. Tua Manipur bang la uh hi maw, tua pen KNU te i thana chopi hi ina. Ei democracy tapong su te i zong thana chopi maw. In tua pen la uh in. Tun nunga KNU tena teng leuleu maw. Manipur teng leuleu tun tua lai-ah amau a chi cha hi ina. Tua cianga um maw lopi KNU te pen tua TNLA le MNDAA zawh cianga tun hat san uh maw. AA zawh ciang hat san in. Tua cianga tun hi Thai ne sat tenga sakhan pen tu sung tenga lak bang pen 50 ci zen e. 50. Tua cianga amau tua, amau zong tun hi Thai ne sat teng khempeuh SAC kinsin ye cin tua na bawl to dan hi ina. In tua khat om in. In tua cianga KNU te zong tulaitak khauh pai mahmah maw. In tua news khat om. Tua ciangin ah dena Sriku pana ong tuaksuk maw, ong tuaksuk pen KIA tena kap leuleu maw, zia yin pen. In dena khat zong kap leuleu maw. In tua cianga hi Muhdong lam hi ina. Mon Pyit Thit Party hi, Mon Pyit Thit Party zong amau mun nih kuai ina, khat pen SAC do ding, khat pen SAC tawh nginceng la ding ci ina, SAC do ding pawl le tua tenga amau kidona nasia mahmah in tulaitak hi Muhdong lam maw. In tua lam pen amah Mon Pyit Thit Mon te omna maw, Mon te laka zong tua SAC do te le PDF te le KNU te nasia tak kithuah maw. Tua khat om. Tua ciangin ah Tanlun Tada, Thanlon တံတား pen SSA gate pen အဝေးထိန်း tawh kikap maw. Tua ciang hih pen i Mingalin News in ah, Mingalin News in ah, Mingalin pen tu laitak Mandalay khawng zong a mo um bawl lopi khawng ah zin ling cih khat om in. Tua Sky Villa, tua Sky Villa pen mi 400 bang om ding a ki-um maw hi in ah. In tun zong tua lai pan a luang hawm kilakhia hi ci. Tua ciang a hih Sky Villa pan a, Kungu pan a, Kungu innpi pan a kilakhia pen tun 150 pha ta hi ci. Tua pen KCG lamte in ah a genkhiatna pan a kitheikhia hi ci. In tua lak pan in ah mi pasal 51, numei 81, ka lai sai numei tam zaw. In tua ciangin ah naupang 13 pha hi ci. Pawlkhat bang bel nu le pa kithei nawn lo hi ci maw. In tua pen tua Sky Villa ci pen that 11 pha hi ci maw. I Mandalay khua sunga om, Lanchok se a om hi in ah. In tua pen tua latest news ah ka zak mah, ka zak tua ka hawmsatna hi. In tua ciangin ah Mawmno News pen lang khawl in tuni pen i internet a khetkhet in hi in ah. Internet a khetkhet tua tam pawlkhat nai lang dektak nau ciah kha in maw. In tua ciangin ah tu laitak breaking news a om a leh ka Facebook ah na na check den un la. Tua ciang follow a zong na na bawl den leu cin maw. Follow na bawl leu cin tua lai a, tua ciang tua news khat ah pen Wa ten zong a mau gam ah tua misia tatu dan khat mu dan hi to maw. En tua pen a tawh laitak hi in ah. En tua pen amau bel gen khia lo in ah. Ahi zong a tua satellite lam pan a hi satellite image tawh mana kizaih ciang a mu ci ve pawlkhat in maw. En tua pen misia tatu hi in teh, misia tatu ka to hi in teh kici na yang a tipiuna bel om lo maw. En tua dan misia tatu a to hi mawk leh pen Kawlgam ah misia tatu pen tua Panwa i cih tua KIA te tu laitak KIA te tengna Panwa le tua Wa te nemi sungah a om ding dan hi maw. En tua khat zong a thupi le tua ciang misia tatu pen tua US te bang pen kisam mahmah maw. En tua i phone te, i TV te a kipan tua a bawlna hi in ah, battery khawng a bawlna hi in ah. En tua ciang a nung a Sen te in ah kung tua i sipuai a bawl a pian tak ciang a tua misia tatu pen amau US gam puak nawn lo hi te lai ciang a tua pan a buai ciang a tun Ukraine te tua bel amau tua tung i ciang a maw Ukraine pan a hun pi khat ngah ding hi in. Tua ciang a tun i Pu Trump in bel tua Kawlgam lam zong tawm khat a yong sai ci ni hi Panwa lam maw. En ci khat om. Cing khan pau kingak lah zai le ci Kawlpi kan ngak le ngei siang khual khai. Ngai khek pa lung nam i kam no ngak lah ngei siang PS Muang. Sawm pau lung nam i siang zak na pe Joseph Dong. Zak na pe siang Muang Thang Khan Suan. Thuman news gen bel nang a bek hi ci. Khat veve thuman gen le liang i ciang a, ahi i Kawlgam thu hi ta le US news hi ta le thuman gen le liang i ciang pawlkhat in. I US zong pen khat veve i Pu Trump i nasepna hi ta le a kisamna khawng gen kha leng, nang hua lam na lek ta hi ci na. En zong a Pu Trump vote pia hi na Republican bang kei bang me ka piak zaw kum 25 bang pha ta hi a maw. I nai zang a pen Mawmno News ten bel amah tua a hakuat hi ta le a kisamna khawng hi ta le a thuman kisuaksak cin hen. I kisuaksak ciang a politic te pawlkhat in ah tua lam na lek ta hi, tua lam na lek ta hi ci. En tua ciang hi Kawlgam news kha zong tua dan mai maw. En a Kawlgam news leuleu bel i mipi le SSA kikal hi lel maw. Tua ciang a tun Kawlgam news a tamzaw Khit Thit cihte pawl, DVB a tamzaw ci ni, RFA, VOA tun bel om nawn ken. Mipi lam a pang vive hi a ngai maw. En Mawmno zong mipi lam a pang hi ciang mipi lam pen a tapi a kigen. Tua ciang New Tawlanyin news a kigen maw. En pawlkhat in tua pawlte gumte, pawlkhatte gumte a ci om bel om kha in ci nai zong in ah Mawmno news bel thuman a kigen hi maw. Thuman a gen ciang pawlkhat in ah a zadah pawlkhat om. En Kawlten bang ci a man ka yin koi e ci kan maw. Cih dan hi. Ei zong a mom nuam ni bel mipite i tungah thuman puak ding maw, thuman thutak puak ding. Tua pen ko i zi ve chet hi cih mate, John Khup lungdam ei. In ta ciang dena ei sungah kikapna cih khong pen mipin pana thotha om kei leh kisuaksak lo ding, kigen khia lo ding maw, mipin pana tai a thotha om ahih ciang kigen khia in, thupuak tawm le thuzaw leng pana a kila hi peuhmah lo cih mate, tua khan ngen nuam. Thang Lian Mang 2024, aw. Lamzang na bei sia mung, Suan No, aw, Thang Niang bei zang na bei sia mung, Joseph Thang, lungdam ei, thu hoih tampi tak zang e ci. Kai Pau, lungdam ei. Pupu in overtime tax, tua no tax, overtime on no tax. Tua ciang a bang a ya, overtime on no tip, no tax on the tip cih te pawl maw. In tuate a pian theih nading a, tua dena ka cih House pana tu nunga pass lo maw, tax khatna tua hi ve, tua hi ciang a. Thungen lai zong hen lang tua ang pass le bel mipite ding tampi tak nuam tua minuming. Tip pen tax kila nawn lo ding cih te pawl maw. In tua ciangin overtime pen ma tax kila nawn lo ding cih pen dena House pana tua a pass lo ahi ve. Tua na tax khat bill cih na tua pen pass le tua teng maw. In tua teng om ding maw. In tua ciang a tua a pass nading in a tam, ei mipite dang tampi tak nuam tuam le kilawm sa ing. I tek le than khong dang khang thei maw. In tua ciang tua zong min cin, siamung thu taktak hong gen zel ci ci. Gin No, Oi Sang, Dal Cin zang na bei ci. Stephen Phong No zang na bei ci. Mang Niang thupi lo ci siamung ci zang na bei ma. Zogam ve koi ciang tung ta hi a le ci. I Kawlgam ve lang, Thang Suan hi mai. In dena i gengente khong bel SAC a do lo le SAC te a kipawlte ma zada hin cin maw. Tua SAC do khawm ni i cih khong, kipawlna, tulaitak kipawlna pen tua ci koih phat ding an SAC te pen Zogam sung lut theih lo nading, do khawm ni i cihte khong pen bel SAC a do lote le SAC te a kipawlte an bel zada hin cin. A tua lo bel mipi teng khempeuh in zaknop sa lel in om ing maw. En kipawl khawm ding SAC do ding. En hi Taingen lam pan ang kahtoh theih lo nading a deihtak a i nan kei leh ang kahtoh le pen i vekpi a buai ding. Dena mipi galkapte laksa khua teng zong kibuai to mang ding maw. En tua hi na tua ciangin a tua latest news om le zong Bawmno News panin a deihtakin a khah kik ni na. En tua ciang hi Kawlgam news ahi zongin a, US news ahi zongin a tua khah ni cih mate. En mai Wednesday ciang kimu ni hi ka man zawh ciangin zong YouTube ah na ten ning en a, en YouTube ah tua lai ah zong nana tha na pia un la tua subscription zong na bawlsak un cih gen nuam ing. Kei ka min Thomas Awn Sian Mung hi, Bawmno News, Washington DC pan khah ing. Zang hi Pasian thupha pia ta hen. Amen. Amen.